Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Let's go straight to scripture reading. The epistles. The 2nd John, 3rd John. 3rd John chapter 1, 3rd John. Do you have it? Oh, okay. Shoot. Verse 3. Yeah. Kuba ndavuya kunene. Amen. Bakufika abazalwana bangqina ngenyaniso ekuwe njengokuba wena uhamba enyanisweni. Amen. Verse 4. Yeah. Andinaluvuyo lungaphezu kolu lokuba ndive ukuba abantwana bam bahamba enyanisweni. Amen. Verse 5. Yeah. Ndanda wena okuthembileyo oko sukuba ukwenzela abazalwana nabasemzini abalungqineleyo uthando lwakho phambi kwebandla. Good. Let's read it in English. Verse Amen. 1. The elder to the beloved Gaius, whom I love in the truth. Verse 2. Yeah. Beloved, I pray that you may prosper in all things. I pray you may prosper to all things. Yes. And be in health, Be in health. just as your soul prospers. Yes. Verse 3. Yeah. For I rejoiced greatly when brethren came and testified of the truth Amen. that is in you, just as you walk in the truth. Verse 4. Yes. I have no greater joy than to hear that my children walk in the truth. Yes. Verse 5. Yeah. Beloved, Beloved. you do faithfully Yeah. whatever you do Yeah. for the brethren and for strangers. Yeah. Verse 6. Who have borne witness of your love before the church, if you send them forward on their journey in a manner worthy of God. Okay. Amen. Good. Who's going to pray for me now? Who want to pray for me? Pray with me. Amen. Give her for this. Father, Mm-hmm. Father, in the mighty name of Jesus Christ, this is you in words. Father, siza kuwe sasa nje, wena ngezwi lakho msebenzise like never before umpostile. Asiphilise ngezwi lakho, asikhulule kulamakhamandela sikuwo ngegama likaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Take a wonderful seat. You can have all of the grapes. You could get as I'm not. Just pick it up later. Amen. Ngisadala umfundisi uDandala noGeorge Ivan sathandaza apha sicimela ndibona ngumfundisi emane ebetha ngephepha uGeorge befundisi ethandaza apha umfundisi nalo mlungu bayadlalisana. Praise the Lord. Amen. Yeah, I want to talk about this subject today. Amen. I want to talk about 3 things Amen. in the scripture. Amen. 3 izinto ebendikhe ndazinotha apha endleleni ndibe nezinto ezithile, amayeza athile Amen. endifuna xa ndinintoseza loo mayeza nithimle. Praise the Lord. nimane nithimla kula mayeza inyaniso. Actually
want, this is one of the prayers ezenziwa indoda kaThixo. Amen. Amen. Ukubaluleka kwementho, mandibulise befundisi. Amen. Bulisa wonke umuntu okhoyo. Amen. Amen. Niyathanda nokho nokubulisa. Praise the Lord. One of the things that ebalulekileyo, each and every man walking in this truth and light. Okay? Kukuti, you must have a mentor. Amen. If I say straight away, okanye besithetha nje kwi-conversation, bendizawuthi kuwe, bendizawusebenzisa ilizwi lithukayo, oba sukudlalisa, ndinqena ulibiza lalisa. Oba uye uThixo ubeke umuntu phambi kwakho. Amen. And ebeke umuntu phambi kwakho, some of the decisions ubunozithatha, you cannot take those decisions without laa mntu ubekiweyo phambi kwakho. Amen. Because you want to take the decision, the right decision. It could be the wrong decision you take. Good one. Now, this is good what you are saying, but it is not the right time for you Amen. to take this kind of steps. Praise the Lord. Amen. That's why the kings, before they embark to any journey, they will use the prophet of God. Amen. Where is the man of God? Do you think this war sizakwazi ukuyiwin? Amen. Okanye, do you think this war is sabuya sizingxoleha? Amen. Each and every war oya kuyo, you must understand abanye bephuma bengenazo inyawo. Amen. Abanye bahamba ingalo zingekho. Yeah. Abanye ababoni ngeliso because the war ibangxolehekile. Amen. Bazingxoleha. Akho war, even a spiritual warfare, there is no warfare enokukhupha kwi-victory without ungxolehe. Amen. Ungxoleheke. From the top men of God, I saw many men of God as here that drop down to the pulpit and they die Amen. because of the warfare. Amen. Are you with me? Amen. You got to know who you follow. Amen. You got to know. Praise the Lord. This letter, Amen. ibhalwa kumpostile John. This letter, ibhalwa kumpostile John. Amen. Okay? Ubala, do you understand in the Bible, there's letters, there's emails Amen. in the Bible. Write an email. Yonke to Thessalonians, to go to Galatians, ukubheka pha. Those are emails Amen. because zineconjuration Amen. yestory Yes. esibhalwe. Okay? There's letters, which is the Bible. This is the letter. Amen. There's letters from Romans and others. Okay? Zonke letters come posted to Paulus. Yes. But this one is the SMS. Amen. Yeah. Amen. He sent a text message. This one is a text. Amen. Because text iyanqo Yeah.
kulento ufuna undixelela yona. Amen. But the emails you have to brush kahle, ulungise, check the spelling checks, you check the way uyistructurize ngayo i-email yakho. Amen. Okay? Uthi xa unantsika uyibhale uthi re. Yeah. Amen. Praise the Lord. Awubhali dear uthi re. Amen. Because uchaza subject ekuthethwa ngayo kule email uyithumelayo. But kwi-text uyathumela uyamxelela. Now you wrote 3 things, 3 points here. He said, I am praying for you. Amen. Do you get it already? He goes straight to the point. I am praying for you. Amen. Do you hear those old ladies xa udibana nazo abantu abakwaziyo kudala umbona umuntu uxelela ishiqi zexhekwazi lithi ndiyakuthandazela bona nje mntana. Amen. But when you get the umuntu younger athi uyakuthandazela, sometimes lie. Because kangaqalisa uthandaza. Amen. Okay, masimnike benefit of the benefit of the ukuthandazele once. Once. Awuyeka isuka ngiyeke le church. Praise the Lord. Kakade kuthiwa le church ine-angels but yeke makazibonele lezo angels zakhe. Uthandaza once, I am praying for you. Yes. That is the truth. The second one, he said, stand in the truth. Amen. Amen. You may stand, my son, in the truth. Okay? Yeah. Stand in the truth. Praise the Lord. The third one, you may have a prosperity. Yes. 3. Yes, ndazithethileyo. Kumthandazo, nyaniso, hlala phi, good prosperity. And then the prosperity. Prosperity, prayer, prosperity, kuhlala enyasweni. Stay true. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The people, they like to say you don't have a truth, but inguye ngenanyani. Amen. Akho nyani phaa kula nkonzo. Nguye lo ngenanyani. Praise the Lord. Amen. Let me start to talk about I am praying for you. Amen. Is that what we did? Yes. Praying to prosper. Yes. Not only to prosper, Yeah. to have a good health. Amen. Because you cannot be prosperous. Ujike bakhona, i-health yakho ingekho right. You got to have a good health, then you be prosperous. Thank you, Jesus. But above all things, stay in the truth. Amen. Thank you, Jesus. I think Baba Pefekola Talalam, Tetalan Pakamala Makana, Pakamala Makawa Zabusba, Sikel, Sifmenum Yeles, Ushake away. Amen. Sihlele sifumene umyalezo namhlanje zithe zamazi zithatha ibhegi zazo ziya uthini hlala phi Enyanisweni. zithatha ibhegi zazo bye uyawube iibhitile zazo abangaphandle iibhitile Amen. zabhangele zincincane onke la maxhokazi anazabhangele la maxhokazi apenshini ezi-professionals zonke anazana zikazabhangele uyayiva ibhangele isatha hayi bo uyaphi ndihambe ndiligosa ngelo xesha ndiyofuna imali ye-collection uhambe ngayishiyanga ndihambe ndiyotsho kuyo ndithi mama uyaphi hayi jonga bendizomamela umyalezo apho misingqondo mntanam bendizomamela umyalezo ndifumene ngoku umyalezo uba uthini ndibheke endlini uyowuthini endlini ndawuphinda ukuzama ukutya ndipheke isunday lunch. I may stay in the truth. Yeah. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. To have what? Good health. Good health.
Hallelujah. Amen. Nothing unoyenza without a mentor. Yes. Amen. Utata umpostile uJohn ukhuthaza umzalwane wakhe. Yes. Uyamxelela into yoba kwalabandla ndithume kulo uye wasistraka wabonakalisa uthando kubantu ongabaziyo. Because ivangeli ikuthuma kubantu ongabaziyo. As aba bantu ongabaziyo ubonakalisa inyaniso kaThixo Amen. kwaba bantu ongabaziyo. Yes. Mighty God. That's ivangeli kaKristu. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Okay, let's go line by line. Let's start it with the prayer. I pray for you. Amen. Listen to this text. I pray for you. Amen. You may prosper. Yes. In other words, I pray for you, you may prosper more than you prosperous. Amen. More than you prosper. I'm praying for you. Amen. Praise the Lord. Yes. But Tina Christian, akoman manomona, jengamanda bathela abanye bento bandimameleyo. Amen. Once umuntu athenga imoto kunani mama uye kuye uthi congratulations. Amen. No congratulations, but you fully lift. Amen. Lift you, I lift you. But no congratulations. You understand? Amen. I'm praying for you. You may prosper. Amen. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. As scripture says, by the way, umuntu yabulela ngemithandazo yenu. Yes, it means there was stronger, more than a strong. Praise the Lord. Amen. Only the sad part was when you see this boy go down. Amen. They're not 20 years. You know why? You know why? So, not 20 years? Yes, you know? He default. Young IT treatment. I ndihamba mna enkonzweni kampostile uzandibona. Sisi, body su default. Amen. Yitya ii-tablets. Yitya treatment. Amen. That tablets uzinqobaze galela. Okanye udibanise nepapa. Amen. Utye udibanise nepapa. Praise the Lord. Amen. Uba uyozoncena zininzi kakhulu. Ezeswekile, eze-high blood, yizitye ii-tablets, mazingabi lekhopha ebhegini. Amen. Yitya ii-tablets. Treatment yakho, Amen. any form of treatment, yitya i-treatment yakho. Otherwise, treatment. Amen. When the treatment ingabonisi lase uyaphawula the 80% yabantu aba-HIV bangamagqirhakazi. 80%, if you check it, 80% yabantu aba-HIV, they're going, you know why? Baboniswa yonke imirabaraba yonke. Ungaphula isitulo wena. If you eat right, you make sure you eat your treatment, and we pray for you also. Amen. Oh, yes. You will live longer. Amen. And then the bonleya afuna uzithenga zale sicknesses phela ukwenzela uzohamba icawa because bonke kwakho lo wayemde wayehlala
Ngikhumbula le ntombazana inde Amen. imbana nenyawo ezikulwana yayihlala apha. Amen. Huh? We done everything. Nanso elgudululu lale ntombazana yami. After ungalali so many days ungalali ufunana noba mawuna igudululo la vele. Manje ndagqibezela. Praise the Lord. Amen. No, you know, you go out of the way helping someone. Kono tlashi bed yamba endlini. Bi dadi natsika. Neka sikangele abantu abazoklina mattress. Praise the Lord. Which means bathandazela baphile ngcala sakhe. Abahlale kwinto kwimicimbi yabo. Hlalani ne-tablets zenu. But kodwa masithi xa sifika simanage. Amen. Simanage. Then you think they are going. Yeah. And we Amen. I'm afraid only the one is above. Come on, listen, you guys. I want to listen. Praise the Lord. Amen. Where's the lama? Nonsense. Where's the lama? Praise the Lord. Sibiza slali thina day night. Awukhangela icho for this problem. Hayi wayifumana ngihlala lapha. Nonsense. Praise the Lord. I may pray for you. I just want to talk about the prayers when you send. Let alone you don't have anointing. Amen. You pray for someone without the anointing. Langqondo uzayenza iyafikelela kuthi kuyamamela. Oh, ungene sinners. Ziyamthandazela lo. Amen. Xa ebonwa sinners. What about mna ndinguThixo ndingayiboni? Amen. Umbone laa mntu uThixo enceda. Yeah. Uncedwe ngumthandazo womoya. Amen. Abanye umama bathandaza ngaphakathi ezinhliziyweni. Abanye abakwazi uthetha. Abanaso sisiphiwe unaso sokwazi uthandaza. Wena madla ndulu. Magida, they don't have that. Oh, magida, magida, mashu, mahana, siatanda, samflegas, magida. I don't know where that magida. Never heard that. Siathandaza. Lama ungakwazi uthandaza akujonge Amen. ngamehlo enhliziyo. Yes. Athi xa kujonga ngamehlo enhliziyo ajonge phansi uwabona uba amehlo lawo wakhe ayathetha ngaphakathi. Athi xa ethetha athi hamba mntanam. Amen. Akusikelele. Amen. Only that what you need. You need so many thousand othixo babakusikelele. But kuwo koluyenzayo akho nomnye othe watsho kuwo uthixo babakusikelele. Akho nomnye othi hayi uthixo makakusikelele. Wagqibela nini ufumana nothixo makakusikelele? Thank you for what you're doing, but uthixo makathini? Makakusikelele. Praise the Lord. Amen. Yabona sosibusiso sihamba ngeheart
yenhliziyo ngoyena muntu okuthandazelayo. Niyaphuma abantwana xa bebheke evasithi kuphunywe ekhaya omama benze amazwi. Yes. Uyibeke phaa ilageji yakho imoto kuthiwa isendleleni izazokuthatha nansi itranka igcwele iziqhozi izithini staff ngamafutha phofu namafutha uyawadibanisa wafaka kwi-aromat kula mafutha ukwenzela uba xa ufika esinaleni uzawuthi umngqusho ukhuphe phaa kwasathini staff icephe le futha ufake phaa emngqushweni unongeke umngqusho wakho ube mandi wena uphule ngerayisi nenantsika kwalapha ekhaya. Amen. Khule ngerayisi. I'm telling you, wabona nje abantwana be-microwave bajonga nje ebusuku bomba aba be-microwave ngakumbi la mawele mabili phaa fudumeza namagwinya la mawele. Hayi la magwinya ayabantu awunjalo. Yeah. Praise the Lord. Hayi andithethi lo secaleni kwabo uyabona lo futshane lo yo ulindele umama xa mama ufuna uphunga umama athi ewe amgalelele ikofu kanti naye ufuna uphunga. Xa uzawuqala yobuza umama mama ufuna uphunga athi umama ewe onke ke khawenza ikofu mntanam athi kulungile kanti kukwenye ikofu extra eyakhe ayifani yakamama eyakhe indali ingakanani ekamama inantsikileyo apha umama ubulele bayo uyabanda onke mntanam uyaphunga kamani nazi ikeki zikamama ziyaphela phaa ekitchen. Praise the Lord. Phofu wenza laa nto nam ndandiyenza ndandenza njani angasoze ndiphunga umarhande ndengaphunganga abuze uba kwabani apha KWAM kukwam apha mntanam soza uzawuhamba ndikhumbuze uba kukwakhe phaa. So ke ngoku xa ndimntlonta ndise nazo izinto ndithi eyi asizoza lapha ezi kaloku abantu balapha banezinto azona athi khawubeke phaa khawuyokugeza yintoni uze nayo hayi sibethe. Uyazi uba ngoku loo nto leyo ndiyise kuwendi. Amen. Ndihambe ndingxame ndifuna uba ndibe kunye nowendi. Wendi efuna into ethini ndiyayazi mna nowendi akuzube kukho abantu athi no thank you andimcabukeli umntu uthi umphinde omane sithi thank you because ndifuna udla naye ngoku umothi no thank you athi xa ubona usitya kamani athi hayi ungandixhekezela phaa. Yabona ke uwena uba ngaba ndibeke ikeyiki apha ndaza nekeyiki ndabeka when ndinansi i-cheesecake i-cheesecake uzothi you love it ndiquma utsho ncwa sibethi sinantsika ndiko iibhotile ezathini zonke ezingaka ze-hot chocolate ziphelile. Uye noVincent lele ntwana uVincent naye ithi xa yenza ichocolate nathi you want chocolate. Ndike ndamfundisa i-walk ngoku ndathi jonga Vincent sukuhamba ingathi uleqa amaqanda i-walk yakho sungxama phaa nenza ntoni uwendo tata uwendo ufuna hot chocolate kodwa Amen. Kunabantu abangafuna andixelele uba hayi ibike yayile yangathi iyaphakama ufika kwayo yamane sithi tata ngathi okay
for you. Prayer is one of the most key Yes. elements zo uplifta umuntu Yes. ngomthandazo. Amen. Ukuze ukwazi uzenza zonke izinto uzenza ngokunqoba ngomthandazo. Remember uJesus unyana kaThixo. But he couldn't do anything without fasting and prayer. Amen. Wayeneziqithi zakhe ehamba abheke esiqithini, afike esiqithini ayothetha athandaze ukwenzela ayiphase lento kubazalwana bakhe Yes. Yes. yomthandazo. Amen. Even ngexesha ezawubheka ekufeni Yes. uyile phaya wathi bawubuya thanda mayithini mayidlule le ndebe ingabi kukuthanda kwakho uyayazi ngoba indebe le funeke uyiselile. He knows mayidlule bawo le ndebe obuyathanda ixo Yes. sowuvula amasango ezulu Amen. wavula ngomthandazo sozungene Yes. nge-flesh Amen. ungena with spiritual. Kumnye umfundisi apha ndingasimbiza ngegama ndizibone nam ndingena kule nto yefowuni andandide uxoxa kwezaa zinto Amen. qha uske wathetha elahlekisa abantu ngamasiko wachaza lo mfundisi wachaza imbukumbuku ende inentloko etsolo inqayi inxiba iglasi ndabaleka naye kuFacebook ayojonga phaa kuFacebook uba ngubani unjani lo mntu mhlobo nayo iFacebook unayo live Amen. ujonga phaa ndajonga phaa ndafika nje nangena nam tshi andaphumela okokuqala ndayeka aphinda ndangena tshi aphumele kwesibili. Amen. Wabulisa ndabe ndisiya engabethanga hazard ndathi ndifuna umfundisi lulapha estudio uthetha nomfundisi ubani Amen. lapha eKapa. Let's face it, umfundisi wam thina bantu babeke bagqotyiweyo ugqotyiwe mos ndathi kanena umfundisi wakho nguDon, imento yakho nguDon uDabula Don Dabula othomnye yes ndathi phaya emthatha umfundisi wam wathi phaya emthatha ndathi ufanele uthetha ngolu hlobo Amen. because nisuka umnombo wenu nguRay McCoy is a white man. You don't have a black theology Amen. because asidrotshelwa Zulu. Yeah. Ububona nobona ijinsi zabona Amen. ubona umnabo Yeah. ezidibene kunye nezorhatela Yeah. obhungane kundlebe enhle zombili ububona the-complete ngobo bantu Amen. na the-complete that i-problem abefundisi abanayo bacinga uba we worship abantu abalele ukuthula. Amen. We don't worship them. We acknowledge them. Oba bangabantu abaphilayo. Andidrotshwanga Zuluwini. Amen. Akhange ubekho angel. Can't be angel phaa ekhaya. Ewe nathi kodwa umnapho yihla ngokubheka ezantsi. Andidrotshwanga Zuluwini. Ndizelwe Yeah. umama notata. When you see me ubona ukhona umuntu wayenjena ekhaya. Amen. But the reason abantu bakokwenu bakubuke bakuthande is because lento uyenzayo extra zange yenziwa kokwenu. Amen. That's why abantu abalela ukuthula bakokwenu bebhekisha. Amen. Akuyiva le nto ndithethayo. Yeah. Let me say it again. Amen. Lento uyenzayo extra
than nabantu bakokwenu. Let's say zange ube kumfundisi kokwenu. Amen. But Amen. you coming now ungumfundisi Yes. in the clan, the name Yes. yakwamnapha. Amen. Abantu bakamnapha amaxhego namadoda amakhulu alikhwabela izandla because ndiyenza into extraordinary ebengazange Yeah. bona bayenze. Are you hearing me now? Now that's why ndisenza ngolu hlobo. Amen. Amen. That's why abantu bakowenu Yes. bandinqonga ithi iBhayibhile thina sinelifu lamangqina asingqongileyo angabonwa ngeliso lenyama sinqongiwe uhamba nje Yes. uhamba nelifu labantu yile nto ungenofane kudlaliswe ngawe is because bangathetha zonke izinto ngawe but sinelifu lamangqina. They don't do nothing. Ubaba bayenzile ekhaya. Koma nota bayenza baphumelela. Abanophumelela kuwe because nota bayayazi igalelo la. Ezimpilweni zabo. Can't do nothing. They can't do nothing. Because kunabantu abahamba kunye nawe. Ile Bhayibhile inyawo lakho alisalukuyeka lityibilike. I will send angels concerning your life. In other words, you're going to have a good health and a good prosperity because not you will take off. There are too many angels that will be back. I'll tell you again. Uthi uThixo kuYoshua nyana kaMnunu uthi hayi hamba ngoba kunye nawe sayokushiya asayokuyekela ngoba kunye nawe ngoba kunye nawe. Amen. Hambe nelahlekiswa Yeah. ungazazi bongumni. Your surname is not Christian. Amen. Your surname, your surname, and you got to honor the surname of Amen. Amen. You got to honor because dizalwe woman uta. Amen. Then, do you know that there's mind, Amen. there's spirit, there's flesh. Amen. Mind is controlling the flesh Amen. and the spirit. Yeah. The mind. Flesh says, we want the evidence. Are you with me? Amen. Always the flesh, if not done, Evidence. evidence. You walk with evidence. Show me. Yes. Let me tell you. Is that the truth? That's the flesh. He asks questions to the mind. The mind, he pushed to the spirit. Spirit, siambi mayaso. Spirit. When you interpret that we are the foreigners, Amen. we are the foreigners in that nation. But once we accept Christ Yes. as our Lord of Savior, Amen. things are changing because singena more to the spirit. Amen. We come out from the flesh. Yes. Then we enter to things spiritual.
everything. Yeah. We don't see Yeah. things Yeah. the way sisibona ngazo nge-flesh. Amen. We're not walking by sight. Yeah. In other words, we're not walking by flesh. Amen. We're walking By faith. by faith Yes. because We are the Spirit. the Spirit He works. Yes. But inyama Yeah. itsalele enyameni. Yes. Oh, Father, thank you, Jesus. Inyama itsalele enyameni. Praise the Lord. Amen. That's why we said kumzalwana. Mzalwana ulawulwa yi-flesh. Amen. Flesh Amen. iyakulawula. Yeah. Once ulawulwe yi-flesh, it's a problem. Amen. When ulawulwe yi-flesh, ufuna ukwenza zonke izinto ezenziwayo ngabantu abangasiyo khona. Amen. Ngabantu abangakhange basindiswe. Ngabantu abangakhange batshintshe Amen. from kwizinto abezenza. Moralities. Izinto ezimdaka. Ndiyayihleka. Amen. Because when you talk about that, uyabona nje umuntu uba le ishoda ngebhoko. Amen. Khanyo khanyo. Amen. Yeah. Bomba, Jesus Christ. Kona le, kona into eshodayo. And bangaba abajonganga benza imibulo. Amen. Amen. Ndithetha le nto ndingapointa, ndingathatha nokudrayivela. Ndithi yabona lo, wenze le into. Yabona lo, Amen. wenze le into. Zonke khona abanye abazalwana lake ndadibana nabo sishumayela bashumayela abantu ba-African gospel abalethi isono ababethi mntakama iproblem enayo inye yinto yoba it's good to talk about isono, right? Amen. But baxelele aba bantu ubabona benezono uba mabathini. Amen. Give us a solution. Subachitha ujike ungabaxeleli ba into babayenze babathini. Fike amabandla bebangakho okoko bebayisisi bayazazi mamubani abathakathi. Ayathakathana. Amen. Thakathi uma umfundisi udibene kunye namanye amarhamente lapho bayathakatha. Ndilindele just le nyanga izayo. Zonke abantu abathakathayo kule ministry bayahamba. Amen. Isalo iplanning engaphumeleli. Iplanning engaphumeleli lonke igqwirha Yeah. negqukakazi Amen. ubamba Amen. sendawo yabo. Asengaphumeleli ngenyanga yamagqwirha. Ababhekene ethi-ke eTopiya nobamba ingubo zelathekayo. Ichomi yami iyathanda ukuthi ndathanda uyibetha uMawuwa, uBishop Mawuwa, Bishop Mawuwa. Xa kuhanjwayo ufike ngamadoda bema-6 apha ecam kwabo amane imithi Jezebel. Uyazimamela ijumayo ndifuna uyazi uba akho apho kuwe thina bambi ziJezebel. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I may pray for you. I may pray Amen. for you.
Because you are already uhleli enyanisweni. Yes. So qhubekeka uhlala phi? Enyanisweni. With love. With love. Qhubekeka uhlala pha? Enyanisweni. Uthi ndawube ndikuthandazele ufumane prosperity. Prosperity. Eligama lithi prosperity lugqobhozela. Yes. Xa ubetha apha ngetshizini niyagqobhozela apha bheka kwelidonga. Uba ngaba kusifakanga i-safety glasses yonke laa dust ingangena elizweni. Amen. So ungatyhaphaka because bugqobhoza apha laa dust nazantlantsi zesitena zakubetha. You've got to wear a safety glass. Amen. Because wenza ntoni? Ugqobhozela. I-problem once ufumane ugqobhozela Yes. ubupay 6,000. Ngoku ufumene ugqobhozela uzopay 8,000. Ubaleke kulaa ndawo bikwenza uba mawugqobhozele. Amen. Praise the Lord. Yeah. Benamaxesha okulahleka. Ulahlekiswa yile flat. Amen. Once besisibhala uhambe uyokuthatha iflat wowenza iflat ugqobhozelo lakho lingekabikho nakasana. Amen. Uyaphi iitshomi zam zonke zineflat? Ubheka aphi ndibheke eflatini? Amen. Stenge. Bheke eflatini, gqobhozela. Alukafiki ugqobhozelo lwakho. Yeah. Linda, once ugqobhozelo lwakho lufike, sowugqibile ekhaya. Amen. Ineza kwenzeka ke ngoku phaa eflatini. Sodibana nawe ngoku usowuhamba noNansika noNaledi. Amen. Nakunaledi. Ngoba ngokulo? Hayi kunaledi. Okay, fine. Ngomso udibana uhamba. Ngomso udibana uhamba noGift. UGift lo? Hayi kubani. Owesithathu. Funa ukuthi xa udibana nomuntu onjalo, yena Nansika udibana hayi kubani. Uthi tshini molo Naledi. Ngoke nguGift. Leta phinda uthi hayi kanene awusunga aphiwe. Yedi nigqibe ubulisa xa behamba bobabini hayi khawutsho ngubani Naledi. Uyazi uba akho bantu senzi abalinda njengamantombazana. Amen. Once intombazana iyalinda. That area funeka umise ingqondo iyalinda. Amen. Kwenzengathi uvuko balinda indlela abalinda ngayo, kodwa xa evuka kusasa sithi uyahamba, hayi ndibheke emithingi, ndihamba ndimithingi katata. Sethatha ibheke ndibheke emithingi katata. Kodwa xa kuthiwa kubheke emithingi kwelakhe icala, hayi uyaphi imithingi emitheni. Amen. Ndithanda nale nto utshotyela iliso mtshobelane okanye uthi usuliliso xa ithetha nam katata hayi once angakhathali there's problem. Usendleleni elsewhere ukhona amamelayo elsewhere, not apha endlini. Amen. I'm not chasing the wind. Amen. I'm chasing wind. Uyazibona uba nawe uyaphuma kulo mzi wakho. Amen. Uphunyiswa ngenye indoda. Shiye enye indoda apha. Uphunyiswa ngenye indoda.
Jesus Christ of Nazareth. They were too. Kuyahanjwa apha endlini. Yeah. Yahanjwa indoda sewayibheka. Iza kakuhle. Praise the Lord. Indoda sewayibheka. Iza kakuhle. Kunxitywa ikriyi apha ekhaya. My goodness. Ikriyi ekhaya. Kodwa wena kunxibi nomnqwazi. Akunxibi mnqwazi wena. Wayisitsho omnye ubawo kudala uba uvuyishumayela. Wathi abashumayeli banamhlanje abanxibi nomnqwazi. Babona itawu, ibona indoda ingayinxibanga nomnqwazi entloko. Yo, ndiyadala le. Sinombe sisenzela isifutufuthu ngomnqwazi. Mna ndandihambe ndishiya ikeps. Ubizwa, kwala iza nantsi ikeps yakho. Ndidike lana ntsika. Isingathi zonke izinto zivalelekile kutheni. Ndithi ndinxibe into entloko. Ndiyayithatha ke for fashion. Nam ndinasesesakwana sasekhaya. Ndifaka sesakwana. Ndiqonda Thixo. Kodwa ke ngesexesha. Yasifaka zakwethu. Amen. Bendikunozakuzaku ngapha funeka ndifake ijazi. Umnqwazi. Ndabizwa intombi, yathi intombi, mamela ke, tamkhulu, my favorite tamkhulu yandiqala. My favorite tamkhulu, sithe nomyeni sigqibe ngo-10 inkomo inye. Oh, nyhani? Oh, 10 inkomo inye. So, sizakhupha inkomo inye 10 silungisile for nantsika for lo mtshato. Utsho noluvo kum yandiqala. Undixelela into abayilungise yena nendoda yakhe. Akangazoxelela mna, ndimxelele into mna esiyilungisile silikhaya ayoxelela laa mfana ngokuxelela thina. Hayi ndaqomba nzolo, hayi kulungile mntasela, kulungile. Hayi mani mamcwerha wenza izinto kakuhle, ndiyayithanda le nto inantsika. Uthi kutheni? Isebenza phi nje? Hayi, yi-director, blah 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 blah. That's Jesus Christ. Good. Ayazi uba ndizamnyusisa iqhinele phaa. Apha kuye ndihamba naye. But hayi, no, that's fine. Afika amadoda phaa. Ngena phethe intonga mntakamama kwavula igate, kwabekwa imali, ngavuleka igate. Bachaza uba hayi, sithunyiwe siphele lapha. Oh. Hayi size apha. Sizonyikinyelisa iliso lonyana wethu obona intombi zalapha. Oh. Unyana wenu. Ndiphinde ndimamele. Ndithi andikuva kakuhle uthini utata. Ndifuna uba abeshekene kule nto ayibekayo. Akazi uba sizonyikile. Ndithi unyana wenu ubone umfazi apha ekhaya? Apha endlini? Hayi, andiyazi kanimini macwerha. Khayiphinde tata uthi uthini? Aphinde achaze athi hayi sizothi nantsika. Ubani igama lalo mntana? Kuthiwa ngubani? Ndithi iintombi zalapha zininzi. Ndikhwaze. Luvo, yiza. Wazi loyo. Ndabuza bazi aba bantu. Wathi ewe, ndiyabazi, ndamjonga. Ndathi uyabazi? Hayi kulungile. Zayiqonda uba zandiseva kwasekuqaleni zathi inenyakanyaka nabo umntu wasuka. Umntu ozasibuyisa iqina. Hayi, abayeka. Asilokanuka. Amen. Amen. Baza bephethe 50. 50. Babeka phansi. Ngathi mkhulu, ngathi ke sir, khaniyibaleni imali ngokwenu. Uthi inkomo zingaphi ezi nkomo? Hayi, zintlanu. Ngathi zinkomo eniza nazo.
That liphi iswazi elitshayela izinkomo. Ndifuna abantu akwethu bazokwazi usela. Ndifuna abantu akwethu bazokwazi babuze uba liphi iswazi. Babeka bakhuphe ke babeka iswazi. Ndithi kuliswazi iphi cold drink. Abantu balapha ekhaya abanqedwa lapha ayingaseyi. Utheni ingekho cold drink. Hayi ndithi hayi ufumana umntana oyifuna. Sake sime. Ndiyaphuma phandle ndiyabaka intombi ndibuza uba ebetheni nani nomyeni wam. Hayi inkomo inye i-5 ngathi bendithe zingaphi wathi hayi ziyi-10 ngathi kulungile hamba mama uqebile xwakakazi hamba ngohlala phantsi intombi yam tamkhulu akasaphilizile ekhitshini wenze nakomba uzabasawa ngoku awu phila ndithande kuwo uzanditrenga nasi bathi ke nazi inkomo ndabiza umntana walapha izasis weza ndathi thatha phaa i-5 beke phaa thatha phaa i-5 beke phaa thatha phaa i-5 beke phaa thatha phaa i-5 beke kushiyeke imali ndathi ke mkhozi nazo ke iinkomo zekhaya yayinkomo zalapha esizibizayo iinkomo zalapha ziyi-13 ihashe nesali nobuso bentombi zikhumbule mkhozi into bobuso bentombi bomkamama imali kamama lo belekisa amabhayi wena uthatha nge-700 uthatha umfazi nge-700 ka 700 i-chicken piece ukongena andifuna ungena kakhulu apho iyabekwa le mali heyi zaphambani jem zaba hayi yabhudenye hayi besixele ngathi benenkosi ndakudla uthi buxelele ungekahlangani nathi kathi omkhosi sicela just udlala indlebe engathi ndaphumana umkhosi every corner yalapha ekhaya is a smoking zone you can take another corner utshaye kangangoko utshaye each corner yalapha is a smoking zone abantu bakokweni babize mna bathi mandizoxoxa for wena ngoku ungena apha ndakunyusa ngedonga ngoku ndihamba nawe ndakugqiba ndihleke kunjani nje soze kuthiwa nako umntana abantwana nibakhulise nzima babuyi bathi hayi abantwana bebedlene indlebe ngolo hlobo kodwa ke mkhosi xa usitsho thina besilungisa ndathi mkhosi nantsi kayethu nawuthi xa nibuyile mkhosi nisiza nento emila kunje siqale ke ngoku sithi siyophula sizuvele siyaphule nje hayi mkhosi masitsheni ngoku nantsa iinkomo zethu sizibalile yonke laa nto sike waphuma ndizobava bendithuka ngapha ndithukwa ngabafazi yare akuthuka ke bhayibhayi le language sizayibiza sotho yirabisha utamkhulu yilo ngoku sendithuka ngoburabishi bam ndenze ntoni ngoku hayi sixoxe naye apha sabhala the next now uyafika kwaba bantu ndibungajonga umyeni wam uba uphangelaphi bongajonga le mali uze naye ngomvungulo kuni le mali ngomvungulo uba ngaba linoziswa nguFox noko benza ithatha benza yophula ndithi inkomo inye yi-5 because akanamva akanamphambili unantsika ubabalo hayi enyusa futhi 12 ngominye
And that is going to happen. Ingathi uyibeka bhuti imali. Faka imali ebhankeni. Amen. Beka imali. And siza kunika ixesha tu. Amen. Anizuhlala lapha nabantwana ningabathathanga. Uyambona omnye seredi sefake neqhiya. Uredi. Uzawuba ngumamrhetsenge. Uzawuthi mhlethe, hayi ngiyalebuha man. Ngiyalebuha. Nombeko yedwa. Mamela, ungabe uphinde uye ebhayi ekhaya. Awumbeki. Ntoni ngoku? Jonga ungaphinde uye ebhayi ekhaya. Ngoba man, ndiyacinga into yoba asiye indawo manje kandiyeke ndiphume ndihambe. Praise the Lord. Hallelujah. Yeah. Libele nje amagama amakazi bakho. Balibele nje. Wineke. Oh. Andothuka ngala xesha bendibheka phaa kuwendlini. Ndibona omnye umfo imane ivula isithi vula apha kulo mnyango. Ndakoma njengebesitsho nje mandizime lapha kuVincent ukwenzela uba angandiboni oba ndimjongile lo tata. Ndiyabuza kuVincent, Vincent, mamela pha. Kanti no lixhego utata okhe aza apha ecaweni. Amen. Praise the Lord. Amen. Yo, manomnye no? Neli? Yo, uyambona nje uNeli. Owe on point, inwele zakhe soko zi on point. You can tell, akunobuza nje. Huh? Yo. Hayi umuntu uzolileyo ngulo waseKhayelini ba? Lo waseNantsikeni. Apha eNantsikeni. Nakulomhlobazana. Yellow bone. What? Mivuyo. Awuzolile. Ke ndamjonga. Hayi nomisi ngoku yahlangana njani? Ha? Ukuhle. Wake waze net ukuhle ku esithi iphelele kakhulu itata. Yazi bezakwenza yena. Ukuhle uzumgadi. Uzobheka etoilet. 10 times usubonga. Ajikathi ukuthi ebethile bona nje utata. Asizubetha. Into emveni koko headache heavy. Adakhale ukuthi hayi utata makapheze ngoku. That's why ungakwazi ubetha abantu utata uJohn. Athi umuntu hayi bakahambe ngokumuntu azalana naye makahambe. UJohn akaxeshe nomsindo. Uhamba kwa hayi Thixo bengingathethi le nto kutata. Yakumana zakhe isizevuseka. Molo sithi abantu tata belingathethi lo. Yakumana lo bheka. Abantu bebele besithi ungathethi belingathethi lo kutata ba mbethe ngolu hlobo. Praise the Lord.
You may prosper every aspect. I pray for you guys, every member here, a prosper in the name of Jesus. You must prosper. Zonke izinto zakho bezibanjiwe mazikhuleke. Makhuleke. Everything makhuleke. Makhuleke. Emsebenzini, everywhere. In Jesus' name, amen. Take your seat. I want to see up in Vicky. Amen. Mamba Tan. Uzakwazi lenza ixesha mams? Uyakwazi lenza ixesha. Kubani ke nena? Anathi. Yazi ndicinga xa ndifuna ubiza ngagama langapha. Kodwa ke Anathi uzakwazi lenza ixesha mams apha endlini? Praise the Lord. Amen. Bangabe bayi-5? Ukhona omunye unayo igayina? Wena sisi? Akanayo? Akuzazi unegayi? Okay. Umakanomleko kunagayi wena mama. Mama makati wena. Akunagayi. Akuyazi. All right. Yazi uba ndinegayi. Okay, that's 5 people, right? Amen. Saturday, no Zozo, ne? Saturday, family yakho. What time Saturday? Dibana naye babuze. Ungandihlalisi imini yonke phaa kum endlini. Nawe unayikhaya. Let's uzakwazi endlini wams. Phuma ba. Saturday yena? Oh. I see. I see the Lord. Baphelela abantu guys. I want to see them. See them. Amen. Silungise yonke laa nto ibiyenzeka. Jesus. Yes. Okay. Agna guy mama Philip. Agzaf. Agna guy mama. Oh. Okay. I think it's Makabile. No?